Origin? Op zoek een pocket. Kus je een shield? Zien. Blauw. Zien. Ook zo daar. Waar is het? Ah, ze hebben een drone erbij. Mida ei juhtu! Ma lasin ta sisse ka ja ta ei... Ma lasin. Ma lasin ka. Siis ta lihtsalt vajutas me leede ja lõi maha mind, jah. Huvitav, siis vajutasin järjest nagu nup, nup. Ma mõtlesin, viskas, et ma lihtsalt vajutasin. Noo, ma vajutasingi, mitte midagi juhtunudki, see sama oligi. Siis nagu broken game lihtsalt. Ma lihtsalt nagu vajutasin. Siis me leed vajutada ka. Denied.